Тӥни та кухня мынам, да, мынам кухня но, татын сиён дасясько, сиськисько. Валентина Стрелкова выль улон интызэ возьматэ. Песянайлы выль одӥг висъето квартира висъязы гудырикошконэ. Татчы выжиз пиеныз ӵош. Озьы со кочышсэ нима. Осторожно, потихоньку. На. Кушай. Шуныт ву, канализация, газ, ваньмыз вань. Шумпотыса гинэ ул. Вужаз улонъяз уго шумпоттӥсез ӧжыт вал. 13 падӟа вал, но ведь ведра карнанэн тубисько. Дак мон перила борды кутскыса тазьы марым карко вал, тубисько вал ведра карнанэн. Туж курадӟыса мон отын улӥ. Егит ӧвӧл ни но, туж кезьыт коркае вал. Валля арын даже мон кынмыса, туж кезьыт вал ук валля арын тол. Кынмыса висьыны уси. Озьы но вужзэ, юртсэ жаля. Вань егит даурез отын ортчиз ук. Коркамес сэртын ӧдъязы ини но. Ваським маке-маке котырмес октыны на и лугыр-лагыръёсты. И бӧрдыса отысь мон марым, али но мынам бӧрдэме туж жаль потэ. 51 ар улӥ но. Выль корка Шаркан черкогуртын ортчем арын ӝутыны кутскизы. Солы луыса ик та ар куспын 26 семьялэн выль квартирае выжыны луонлыкез кылдӥз. Ми сётыны кулэ выль местаын сыӵе квадратура, кӧня соослэн вал вуж корказы, не меньше. Вот, озьы ик ми старались сётъян. Лилия Меньшиковалы но выль корка квартира висъямын, ключъёсыз но кияз. Но кышномурт выль улон интыяз потыны уг дырты. Сэрттыны кутскытозязы татын ик уло, шуэ. Кыдёкын но пичи но местаез но потэ. Дышемын бадӟым местаын улыны, без огорода там, как, не знаю, что делать мне лето. Хоть помидоръёслы под мелочь бы дали. А то всё покупать придётся, а я 6000 только получаю. На квартиру всё это уйдёт у меня. Ёрос администрациын музъемен юанэз эскером-чаклалом шуыса оскытӥзы. Оло, пичи кесэген висъяны быгатозы но. Но мылкыдзэс зол ик куашкатэ адямиослэн ваменяськемзы. Котькудзы сямен сюл ворыны кулэ. Но та мылкыдэз лыдэ басьтытэк, интыысь кивалтэт котькудзылы висъяны кулэ выль улон инты. Вуж юртъёс ӝыны даурлэсь кема сыло ини, улонлы кышкытлык ваё, соосты сэрттыны кулэ. Туэ эшшо одӥг трос квартираем корка борды басьтӥськизы. Вуоно арын 10 вуж юртъёсысь 47 семьяослы квартира висъяны чаклало. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.